tongthok achaima sal Rihan Tripura nung achaimani bisesuko kamani salo nono tongthok matei hamariya pharkha khachuksa Rihan Tripura nung achaimani salo nono nini baba Reboti Tripura nono tongthok ma tei hamariya pharkha nini ama Bobita Tripura nono hamariya pharkha nini bai Risa Tripura bobo nono hamariya pharkha nini nana thago nukhungni bebak no nono hamariya pharkha saltal chung satei nungmo chung sawai tongthon holong ni ayuk mantei toibuk ni ayuk mantei nungmo manei tongthon hayungo kuchu kotor kolok rungai nungmo salsa sini jagai thangton lokorongni bwskango nung achaimani salangkha 2013 bisini 9 August o salo nung achaimani khachuksa Rihan Tripura chini timni ngui bonono nung achaimani bisisuko kamani salo nono kha kahamtei chung hamariya pharkha